Madame, Messieurs, bonsoir. Ravi de nous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, dénonce des propos haineux et de division de certains acteurs médiatiques sur les plateaux de télévision contre l'AES. Dans son discours face aux populations de l'AES, le président du Faso a manifesté sa crainte quant à l'arrivée d'une période sombre en Afrique de l'Ouest qu'il a qualifiée d'hiver noir. Une période qui serait très froide, sanglante, meurtrière et marquée par des violences accrues, des divisions internes et des tentatives d'imposition de volonté extérieure. Une crainte que le président du Faso a exprimée ce matin lors de l'ouverture du deuxième sommet du Collège des chefs d'État de la Confédération des États du Sahel qui réunit le général d'armée Assimi Goïta du Mali, le général d'armée Abdraman Tiani du Niger et bien entendu le capitaine Ibrahim Traoré du Burkina Faso. En marge du deuxième sommet des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel qui se tient actuellement à Bamako, les trois chefs d'État de la Confédération ont inauguré officiellement ce matin la Banque confédérale d'investissement et de développement. Avec un capital initial de 500 milliards de francs CFA, la Banque de l'AES se veut un instrument financier stratégique au service de l'intégration économique des États membres. La Banque AES va ainsi financer des projets des secteurs prioritaires tels que les infrastructures, l'agriculture, l'énergie, l'industrialisation et le développement du secteur privé. Les trois présidents de l'AES ont, dans la même matinée, lancé officiellement les activités de la télévision AES, la chaîne de télévision officielle de la Confédération. Et on termine ce flash en sport avec la CAN Maroc 2025. Les étalons jouent leur premier match demain à 12h30 face au Ndiala national de la Guinée équatoriale. À la veille de leur entrée en lice à la Coupe d'Afrique des Nations, le sélectionneur des étalons du Burkina rassure quant à la bonne préparation mentale et tactique de ses joueurs. En conférence de presse ce matin, Brahima Traoré dit être conscient que la participation du Burkina à la CAN dépasse le simple cadre sportif et que l'ambition du Burkina est de ramener le sacre continental au pays. Le sélectionneur burkinabé a rassuré que ses joueurs défendront les couleurs nationales avec détermination et fierté. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. Saban TV jɛrbar pʋʋsame tɩ ba koɛɛsa wakat la woto tɩ d na n dɩk sẽn bẽnd nugã n taas yãmba pipi d wilgda yãmba tɩ Bamako sẽn yaa Mali na tẽnga wotone wilgame tɩ tẽmsã tãabã na namsa yɩka taaba sẽn tũud ne sã ne b tig kẽenga b sẽn boond tɩ mi de l'AES wotone wilgame tɩ yaa zaamda rũndã daarame la tʋʋmdã sẽn pak wotone wã tɩ d sã n tik beene Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad b zeka sã n ya ne b koɛɛga b sẽn boond tɩ b discours a wotone pʋgẽ beene capitaine Ibrahim Traoré wilgame tɩ wakat n wate n sɩd na n yɩ sã n ya ne tʋʋma la namsg wakat sã n ya ne Afrique de l'Ouest ra tɩ tɩ wĩndig sẽn kẽ Afrique wĩndig sẽn lʋɩ tɩ wotone wã la bãmb sẽn mi bũ ning bala yaa me tɩ AES soglame n gũudẽ bũ ning fãa sẽn wa n be bala AES na n tõogame n tẽb n yɩ yaa rẽ so tɩ b kell n kot tɩ nin-buiidã tõoge n naag taaba tɩ bɛla wa yi kenga n kẽ n sãam sã n yaa ne AES wotone ye tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b leb n wilga b sã n ne b koɛɛgã pʋgẽ wotone tɩ ade Mali, Burkina Faso la Niger b na n kell n paa yamba yembr sũurã yembre tõog n tʋme sẽn na yel n tɩ tẽmsã tãabã tõog wotone n kẽng taoore yaa tõnd sẽn lagm yẽnse sã n ya ne b koɛɛsã pʋgẽ wotone b sẽn zẽk Bamako sẽn yaa Mali na tẽnga rũndã menga n kẽ ne tig kẽenga sẽn boond sommet de l'AES a naoora yiib soaba rõnda yʋʋmdã d na kell n pa Bamako n wilg tɩ ade tẽmsã tãabã na namsb kell n tũusa beene me sɛk kẽengã pʋgẽ n na n pake sã n yaa ne bãnka bãn-kãngã me ad yaa AES bãnk sẽn na yel n tõoge tɩ nebã tõog wotone ligd bao roog-kãngã pʋgẽ n pem sãm me sã n yaa ne b tẽmsam la wa n kɩɩda b tõog n tũ beene n yɩ sabab tɩ nebã paam ligdi n tʋme sã n yaa ne tẽmsã tãabã na yidg n kẽng taoor wotone wilgame tɩ bãnka sẽn pak wotone wã sẽn wa n tɩ yɩda a na n gesa yõ-koglgã zĩigẽ sõng me ba zĩigẽ kooba. Sã n yaa ne l'usine dãmbã me maanego n wa n kool n gili bãn-kãngã na yɩ sababu tɩ b tõog n lagem ka wa ligd n me tẽmsã tãabã tɩ tõog n kẽng taoore tɩ bõmb me paam n yidg wotone. Yel yaa nanamsã tãabã n pak bãnka tɩ b kell tũus beene n na n pak sã ne kiba kɩsg roogo tɩ rat tɩ AES kibã kɩsg roog wotone pʋgẽ beene me wilgame tɩ wakat kãngã ned fãa mi kiba pãng sẽn ta zĩig ninga yaa rẽ so tɩ nanamsa b tar sã n yaa ne kelgre sẽn kẽ ne wa kiba wã zĩigẽ deng tele kãngã na yɩ sabab tɩ tõog n gɩdg kiba feedo la zɩlem la kudem kadme n na yel n tõog tɩ ned fãa sã n wa rate n paam kiba sẽn yaa vẽenega bɩ tõoge n tẽk AES tele wa tɩ wilgem tɩ sã n Canal Plus zugu ade a yaa 120 wala a wɛ wotone y sã n date n paam wala AES tele wa. Yẽ wʋsgd zĩiga la d na n tɩ tɩ d na n wilga yãmb moasã tɩ ade sẽn kẽ ne ninsabla zamaana bal kẽnga sẽn boond tɩ kanda sẽn na n tõa Marok yʋʋmda ade yaa beoogo la Burkina Faso étalon kamba b na n teeg sã n yaa ne Guinée Équatoriale yaa midi wã me sẽn wat n lo minit 50 la Burkina Faso kambã na n doos wala zug n tee sã n yaa ne Guinée Équatoriale la tɩ rũndã nananda yaa me tɩ bala karsaamba Brahma Traoré b sɛga sã n yaa ne kiba kɩtba b wilgame tɩ Burkina Faso rãmba sogl n saame dille bãmb sẽn gũud bõe ning bala yaa na yel n tõog n tala bãmb tara tẽeb tɩ Burkina Faso na yaa paamda n tõoge n zẽk Burkina Faso dug tɩ bala bãmb sẽn kẽnga pa bala yen yɛla bãmb kẽngã na tɩ tao bãmb kẽngame n na n tʋg n zẽk Burkina Faso yʋʋre tɩ nin-buiidã sẽn gũud bõe ninga ra tɩ kupa a tõoga Burkina Faso. Saban TV get bar pʋʋs la bar kʋsgo kiba sẽn da be nugi tɩ tõe yãk n pʋ ne yãmb la woto na n kõ taab zaabre kiba bɛda wakat.